arpad ko pudno nga ta, wen pudno nga ta. Asik ka o biyag ko no amo lakuman iti linag amko nga naguray ken ka adwalwang nagarubos gapuken ka. Di ka pagduduaan puso nga agpaay ken ka ikari asika iti ay ayate pudno nga ta, wen pudno nga ta. Asika ken ti siya sapay kuman tan napudno dayta nga ayat mo nga ingka impaay kanya adintu maruksa biyag ko. Ayat mo nga ingka impaay kanya adintu maruksa biyag ko. Asinaptan usok ako maugawawa napamatek mo ayat ko na ulpi kauna ayat ko apaya alinipat mo to'y ayat ay dinapnuan na darisay natanok nga ayat ko lay tured mo ma asinap
sinaktan, usok agumaw gawawa, tapamatig mo, ayat ko na ulpi kauna. Ayat ko apaya, sawe man di nagpasula, awan metitiam mo anak kuranga, kaapaya nga ikalang na apay, apaya, apay, apaya, ngayon ka lang na biyag ko. Ayat ko apaya, sawe man di nagpasula, awan metitiam mo anak kuranga, taapaya nga ikalang na apay, apaya, apay, apaya, ngayon ka lang na biyag ko. Ayat ko apaya, sawe man di nagpasula, awan metitiam mo anak kuranga, kaapaya nga ikalang na apay, apaya, Karing kanya asisyak laeng, diin ka ay ayatin, manipot pa'y nagsinggalo, puso ken puso ta. Karing kanya asisyak laeng, pangisagutan dahi tapuso, tapok bugot tanto laeng, ayan ayan ana bukele, ikarik ken kabyag ko, asikalaeng ti ayat ko, ingganat agibus anges ko, ket ikarimme kanya adin tumarsa, ayan ayat ka. Asisyak laeng, pangisagutan dahi tapuso, tapok bugot tanto laeng, ayan ayan ana bukele, ikari
kanya ading tumarsa ayan ayata. Ikariken kabiyag ko si kalaeng ti ayat ko ingganat agibus anges ko ket ikarime kanya adin tumarsa ayan ayata. Ket ikarime kanya adin tumarsa ayan ayata. Tapnon sikap ken siyak agragsak to. Ikariken ka nga ipay kunto nasudi akarayo. Laglagi pem kuma daytoy araraw ko. Asikan di patpatek tapnon maiwaksim panakakulim mo tapanunod mo ken limdo. Patyen nagkuma sikati amin ko tapnon sikap ken siyak agragsak to.
Damangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit sa miweng ni aya may sa papel na sirayat na sibay mo ako na ay ayaten ka may sa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang adat kaunggak awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang adat kaunggak awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko may sa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang adat kaunggak awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang adat kaunggak awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko
serserbina taawan kameten biagku amangilala nagsambit na'y di nga ayat in palubos mo man anarakrak sinupay itati kamangak no awan kan dito'y denak inbati nag-agsang sangit tanang namaak natured ka anang lipat kanya nagsamit ay di nga ayat in palubos mo man anarakrak sinupay itati kamangak no awan kan dito'y denak inbati nag-agsang sangit tanang namaak natured ka anang lipat kanya karing karita awanen serserbina taawan kameten biagku amangilala nagsamit ay di nga ayat in palubos mo man anarakrak sinupay itati kamangak no awan kan dito'y denak inbati nag-agsang sangit tanang namaak natured ka anang lipat kanya nagsamit ay di nga ayat in palubos mo man anarakrak sinupay itati kamangak no awan kan dito'y denak inbati nag-agsang sangit tanang namaak natured ka anang lipat kanya natured ka anang lipat kanya natured ka anang lipat kanya pinanawa magtutuo anya na nagsakit anya kitlin naguto inururay kabiag ko tinabayag ka nito nga mawandi kan makita nga agsubli to'y arpad ko sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka nang namnama nagururay ken ka naulilan di ayata sinangalta gaputi atayong ditoy tenda
Nadlaw ko alimami iska, awan manlat ingka maibaga. Kumusta di mo pa'y kuna, diyak mawatan daytoy rikna. Kapu kadi takadwam isuna, nagmayat kibinyo adwa. Ngem iturek ko sakit na, kaawanen tiayan na yata. No naragsak kaken kwa na, anya ngarut palubusan ka. Sapay tamay paay na ti aya, akal kali kagumang. Tanu siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Kumusta di mo pa'y kuna, diyak maawatan daytoy rikna. Gapu kadi takadwam isuna, nagmayat ibinyo adwa. Ngem ituret ko sakit na, taawanen ti ayan na yata. No naragsak kaken kwa na, anya ngarut palubusan ka. Sapay tamay paay na ti aya, akal kali kaguman. Tano siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Tano siya iti kunam, lipate ko di pa iti napalabas. Awan gayam patek uken kabiag ko, naited na kun sa bali a puso. Mariknak pa'y para pamateg mo, idintuta awan ka to'y sidong ko. Apay anya kadi tibason ko, tani ayat impaay kumeti amin ko. Ada ka din sa bali a puso, nagsakit para kanya, ti inaramid mo.
naragsak ka kadi amang kita kanya agsangsangi adda sa bali nga ayan kasanun tupay nagadunga arapaap jak kaya asangwen taawan kan dito'y na basod ko tani ayat impaay umeti amin ko ada kadit sa bali a puso nagsakit para kanya ti inaramid mo naragsak ka kadi amang kita kanya agsangsangi adat sa bali nga ayan kasanun tupay lagadunga arapaap jak kaya asangwen tawan kan dito'y na jak kaya asangwen tawan kan dito'y na sapay kumabiyag ko talyawen na Tintengen iti sardang tapnuin nakmanen matmatan napintas na amo alangang nga umanay apakalaglagi pa panaturo mo dya kung inistorbo tamang rogin agsangit to'y puso inagak na bara abibig mo agabulunen tinagya adayo umadayo akong ayat ko nasakit man to'y ritnat adikan to sa inek to'y puso ngem uray no kasta
di nairanta, naging nasdeg rik nata adwa, kinalibnos mo mabuybuya, nga isip ng kayaw to'y rik na. Jak ini ba agpadpadata, sikalat adna to'y parparmata, hindi aldaw nga agkuy-kuyog ta, jak pulos maawatan to'y rikna. Ading ay ayaten ka, Manong kastak metken ka, tungpal biyak, paten-patekta, jak tupulos mauma, namnamay dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka, Manong kastak metken ka, tungpal biyak, paten-patekta, jak tupulos mauma, namnamay dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. jak ini ba agpadpadata, sikalat adda to'y parparmata, di aldaw nga agkuy-kuyog ta, jak pulos maawatan to'y rikna. Ading ay ayaten ka, Manong kastak metken ka, tungpal biyak, paten-patekta, jak tupulos mauma, namnamait dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka, Manong kastak metken ka, tungpal biyak, paten-patekta, jak tupulos mauma, namnamait dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. Ading ay ayaten ka, Manong kastak metken ka, tungpal biyak, paten-patekta, jak tupulos mauma, namnamait dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. Jak tupulos mauma, namnamait dayta, panagkalaysa, isun pisang wenta. Kung may ayaten ka,
nagkakamakam, ala arya, palayan. Abalasang na ikaw mang sadyay tayuan, inchi anay ang awan, isut ina simurutan, sinikip nga abalayan, nakasaritang isingsingan, tong et amin na bakarang, tadi kamet at kaawatan. Nagtingan ipanagsimpan, ni baruken balasang, kitbitan nga impakatnan, panagsalatay agkumintang, di pulos sa magkatalunan, agpulpuligos na salunan, ariya-ariya ang palayan, ingato mong tadwa nga imam. Nagmayat, akit kitan, tinanan ni katuganan, kunang nung kasigsiguruan, pusay natay ang parang-parang, saan nata ang mga ibibiyang, nadalen na salunan, ikis nagkakamakam, ala arya, ang palayan, ikis nagkakamakam, ala arya, ang palayan. Kasasaad man ang imong nga asawa, ang pagpabitian niya dita, urungwat ka sa balik panunot na, pag-amo na makisinsinarag ka. Di man ang imong nga asawa, awan talagawan pagpadyan na, nusungkenen dyan imong na, mapanan mang shot, ibartakan na ka. Nakapimpiman nagpanagam, sana katumpong ka managimong na asawa, agkakamakam ngalwa, sagsagarape mita, agitugaan kanus ka, tanaimon ninta na asawa,
jak may liwliwag nangurunan no kasta nga inta aksabat dereng na pagapaman inisem adi mawaswas ay nagpintas lagi pen ayan idi kada malem baybay tintaturungen kapunuin ka huyaen panaglinek init jay lauden si jay anak karika asi siyak tulaeng di patpatkem ken ayatem tungpal tanem ngem kastan sa laeng at napagpatinggaan ti amin kanag ginuratake awan patangan nalaing uraw kinunam nangisip ko nagmeten nawaswas nga di oras ayat ken karin-karin lagip tinapalabas ti jak may liwliwag nangurunan no kasta nga inta agsabat tereng na pagapaman inisem nga di mawaswas ay nagpintas lagi pen ayan ngem kastan sa laeng at napagpatinggaan ti amin tanag ginuratake awan patangan nalaing uraw kinunam nangisip ko nakmete nawaswas nga di oras ayat ken karin-karin ngem kastal sa laeng at napagpatinggaan ti amin tanag ginuratake awan patangan nalaing uraw kinunam nangisip ko nagmete nawaswas nga di oras ayat ken karin-karin